Hami teman phei 14, missionary 14 jingne yopyangki. Hüyange hatüo payongpa min-a Kahwangpa, yeshikema Kahwang jing 14 te leppu hatüo ngohyangki. Hüyange shekonyu min Sapphira, hüyange hatüowa beautiful, shimei yamapu nyu te leppu hatüo min meaning ngohyangki. Hüyange imni üphapu me lolampu ngohyangki. Min moinyi yonge yahu keipu min ngenang, hüyange imni-a husband and wife, sheko hei netan, hüyange imni ünu. Hüyange hatüo ünu-a üpaken me ompu shi, phapu me lolampu ngohpu me hatüo ünu omyangki. Hüyange hatüo ünu-a imni-a phantai ja yao. Hüyange hatüo yaipu Tüo jingne hatüo tamme ahngpupa me ünu ompupa yejepe. Hüyangpoi imni-a yetam, ya-ang. Temi jingne to yetüoh she ipupa lopu ya nyi. Hatüo lolampupa mepa ünu omyangki. Hüyange hatüo kih-e lolampu-a, kahta te lolampu ngohyangki. Hüyange Kahwang te lolampu ngohyangki. Hüyange Kahwang te hüke lolamyange, kahta shishao mepa-a, hangshin ne phantei-a yaoyahpei, hatüo jing nginna lan she Enok-o phapu ne. She hatüo kih-e lolam haopu khei. Hangne kahtalan, hatüo first century Christian lan, teman nang jaiye peipu-a, Jesu Khrista-e nyupu wangpeng 30 nanjing to 33 nanjing hei ngohpu yang, hüyange hatüo Jesu Khrista wangte ongte phei me nyih te nga nyih yaha üjao yuwante, i pinlan me yaha mayange üne-o hatüo yaha üngan phei, toilinge konnyüo ngohlai wante kahta monglüppu me ngaipu bumeinok. Hüyange hatüo bumeinok-a teman sha-a ngohnangpu yopnok, hüke-a function ne-a manmeng. Hüyange üken ja me yopnok yoppu nyoi sha-a manling. Hüyangpoi jampa nok me jimjim, jampa nok me jimjim, jampa nyoi me jimjim she fellowship pa yonge yasha ne shemshem she. Hüyange iman-e Jesu Khrista te ütinglakpu, hüyange yaha üjao mapu, hüyange iman me ngohpu, toinan-a, aoyin mong yahpei mongpulan-e, yaoyange, hatüo yahpeipu-a, lampulan apostles iman shishao me yahpei. Lingjong ünang, pulpit yenang, hüyangpoi Peter, hüyange i pinlan shishao me, iman yakte, yeshingma iman yashong te yahpei. Hüyange hatüo me iman-a ngaolei ye-i. Hangshin te, teman bumeinok jingne, tao kahtok ja, yaolak-e, phalak-e she jan. Hatüo yao, hüyange taopu khongkümpu-a, yahpeiyange pha. Hüyange tüokih mu, tüokihpu minyong ngampai, üne-o toimei lingpu min, üne-o yahhupu jingne, hatüo me Ananias hüyange Sapphira imni-o, phantai ja yao. Hüyange yaoyange, Kahwang te lolam. Kahta nange yeshinglak khei. Hüyange imni-o, khongkümpu yahpeipei, she ipu, tenap iwante tao ngenang. Tüokhei me imni-e phanne phalak, leite, lolampu. Kahwang phei ngaoting tating iyange, khakshuwe, mongjonge, ngohha shepu, imni min phei shuwe, tao leine imni-a lolampu, hatüo ngohyangki. Hüyange hatüowa imni pao üpenne, shaipu ne yeje, by chance me mistake ne yeje, hüyangpoi, they decided together as husband and wife. Tüokhei me sheko te-o ngao, sheko-o netan te-o ngao, yange sheangyange hatüowa, hüma an ang ha yo, Tumi yaha yo, shepu hatüo by mistake üjepu khei. Lo lampu tepu yalak. Hüyange hatüo kih-e lo lamlak ne she ngaipu-a, imni me otapu. Hüyange imni-a toimei lingnang ke ja, shepu hatüo minyong ngam pei kahta mepu, yi nonpu, hatüo yahhupu ngai. Tüo jingne she, hatüo lo lampu-a, üla ne tao otapu. Hüyange kahta mepu minmei tao hupu, hatüo ngohyangki. Hüyange Matthew üpong 6 üleng 1 me Jesuwe, hatüo kih-e, kahtalan sheshao me, jawe haolak te. Kahtalan sheshao me, yonge wange ngoipu kih-e, konnyüo ngohlelak te. Kahtalan sheshao me, yonge, yaha kahta kih-e. Yoppe khüm me haolak te, toimei linge haolak te, kanting ya, shepu ngenang. Üjao yaha te ngaolei ipu. Peter-e imni te ipu-a, imni-e kahta te yeje, tenap teman ipu me. Hüyangpoi Kahwang. Hüyange üjao yaha, the third person. No. Ja me lüm ngohpu Kahwang, the triune God. Hatüo te ütinglakpu, hüyange hatüo üjao yaha te lo lamyangki. Tüokhei me hatüo yaha üjao te lo lampu kaiye, iman phei yashanlak yaphen ngaiyangki, hüyange bumeinok kahtalan-o shingyangki. Üwangpa bumeinok me wangngoipu phei phapu yaphen, hatüo te leiwante, hami teman-e leipu me, hatüowa Barnabas she teman ipu ngohkolak. Hüyange hatüo Barnabas-a, i-o kahtok yao. Hüyange hatüo kahtok yaoyange, i hangshin te mei yahpei, hatüo khongkümpu yahpei pha. Hüyangpoi Sapphira, hei ünyu Ananias nyipa-a, hatüo kih-e yeje. Hüyange iman-e yaopu khongkümpu yahpei, yahpei phapu-a, mengpulan üwang yekhao me, üwangpa bumeinoklan-a, teman kih-e jaja pei sheyan she yengoh. Hüyangpoi iman-a, mongjang ja, yaha ja ne, yong shüpshapu phei ngohyangki. Tüo jingne imanpa me, toinanpu kahta ngai yetam. Hangne, iman me ngohpu hatüo kahtok ja yaolak, hatüo khongkümpu-a bumeinok te yahpei, hüyange hatüo bumeinok-a, wongpong ne mengpulante, bumeinok shotjing me phayangki. Hüke phatüohpu te, wongpong ne mengpulante jamtüohpu te, toinanpu kahta, imanpa me yengoh she teman-e nge oknang. Hüyange hatüo kih-e kahtok yaowe yahpeipu hatüowa, by force, bumeinok ngaokeng temyange, hüko hüko yahpeilak jingne she, imante kangpu-a yengoh. Hüyangpoi, moilan kahtalanpa yoi nying nying te monglüpyange, Kahwang shaoshanlak jingne mongmeipu-e, yoi nok me ngohpu property mapu hanglingne. Hüyange hatüo yo mepu, hatüo ngohnang, hatüo ngohnang she wante, hatüo yaoyange, tao kahtok ja phalak-e, tao nok ja yaoke pei she, iyange yahpeipu, hatüo toimei lingpu, donation, contribution, hatüo ngenang. Hüyange iman-e hatüo toishao me jane mongjamyang ngohyangki. Tüokhei me kang shipu te, monglong toiling shipu te, hüyangpoi tenap teman-e ipu, hatüo me Ananias hei Sapphira imni-a, kangpu te likpu kih-e, imni monglong te yejepe likyange, kahtalan sheshao men men mei-o, minyong ngam pei, o tüohu. Hüyangpoi imni nying nying te üne-o hahnyakpu-a yelak. Hüyange hatüo yaoyange-a, imni jingne lo ang. Hüyange hatüowa, imni jingne tamme angpu me ünu ne yeje, hüyangpoi tamme ye angpu kih-e acting ne meng. Imni-o 100% Barnabas te phapu kih-e, phapu ne ling. Hatüo ünu omyangki. Lo lampu kaiye ngaipu ütu. Teman-e tenap ipu me consequences. Hatüo ngenang. Hüyange ngaophanpu-a Phei me yeje, hüyangpoi, aope hatüo sheko netan iye, ngaolei i peiyahpoi, mok she ngaophünpu haoyangki. Ananias hei Sapphira imni-a, mok she toita lipu tüo ngenang. Kahwang i üjaopa me ngaophünpu. God's holiness in judgment. Kahwang-a ngaotingpa. Tüo jingne ngaolei hei, ngaoting ipu nyih-a, ja kih-e, pangkelang anglak ne teman mükshao me yelilak wongpong. Hüyange, üjingha, ngaolei ipu nyih ta-a, üjingha, loipu ne mengkepa, mengpu yang, hangne mongliplak chance yetüopu kih-e, mok she li ne tampu khei. Hüyangpoi, Kahwang i üjao üngan wonge, toilingpu-a, ünyei ne bumeinok, hüyange üwangpa ngaipu bumeinok, hatüowa jaoshi anglak. Hatüo kihpu lo lampu wangyang wangyi phei leiyange bumeinok-a kemne yetamlak. Hatüo yaphan me toiling shaoshan ne yetamlak. Hüyange hatüowa hüke compromise ne menge ngoh keme yemeilak. Tüokhei me hatüo iya win kema-a bumeinok jaolak. Imni-a for the sake of the purity of the church. Ananias hüyange Sapphira imni lipu ngenang. Imni wangdang te ye-onglak onglak-a yeshing. Monglip kap yahpei. Mok she peiyange, ei, ünu om hahke sheyange. Mongjang me minute second me monglip yahpei. Üshing. Hüyangpoi bumeinok jao tamlak jingne. Kahwang shotjing hüyange toishao jao tamlak jingne. Imni liyangki. Hüyange aope imni liyahpei. Nyampu hüyange ishipu. Bumeinok kahtalan me tüophei me peiyangki. Hüke-o ngohyahpu-a. Hüke-o toiling nang ka-a. Bumeinok toi heo ngao-a hüke ngohpu-a, bumeinok shotjing-a hüke ngohpu-a. Hüyange Kahwang khümjing me lo lam kema hüke ngohnang ka-a. Hangne iman-e nge toita, toita, hatüo sheko netan i liyangki. Tüokhei me, hatüo experience ngeyange. Kahwang toiling shaoshanpu me, hüyange Kahwang i khümjing me, ünyei linge yepu phei, nyampu phei, ishipu phei, wangshem haopu phei, bumeinok hüyange yoppu khümpu nyoi-a, early church, üwangpa bumeinoklan-e, hüke jonne, taipu teman-e ngenang. Tenyih teman-e shinge yahlaklan, ütam-a hüke. Khakshu phapu-a mongjang mepu peinang. Hanghepa phayahpei, Kahwang te phapu. Hatüo amount yongpu shuipu-a yejepu yang mao. Hüyangpoi, the attitude. Nang hanghepa mongjang phei phai. Corinthians nyi shepupa üleng, üpong 9 üleng 7 me, each one must give as he has decided in his heart, not reluctantly or under compulsion, for God loves a cheerful giver. Hatüo inang. Tüo jingne khakshu-e phapu-a mongjang mepu peinang. Khakshu-e yephapu-a mongjang mepu peipu. Hüyange khakshu phapu-a mongjang mepu peipu. Tüokhei me tenap teman-e yoi mongjang toke leiha. Ütingpa me Kahwang te minyong phaya. Ütingpa me nange topu yah peiya. Nange ütingpa me penphong-a pha okya. Hüyange aya phapu phei, yephen yahpoi hango üjepu ma. Kahwange nang te hanghepa toishao me nyinge tam, hatüo yakjongpu toi me ngaoting ngohya, tüopa hei wongpong ne shemenglak ama. Iphei sheyong she tao phalak, iphei sheshong she tao shui, sheshui she phapu yang she, pa teman-e compare contrast pa, meiyange won wanglak pa toi yeje. Hüyangpoi Kahwange nang te üte yoiyoi lam me yakjonglak jingne phayange ngohpu. Hatüo God given entrusted responsibility me nang accountability hatüo haolakpa yongpu wongpong. Kahwange topu tokte, shinyei she mongjang te leinang she tenappu teman ipu lai me shingnang. Kahtalan-a offering yongpu shuipu amount te leine ok. Hüyange hatüowa outward appearance, looks te leipu kih-e. Hüyange kahtalan teman-e jaja shita müklan te leiyange ngaophanpu ngohnang. Hüyangpoi Kahwang-a shelupupa ümong te leinang weng. Hüyange hatüo shelupupa ümong ngepupa Kahwange teman-e phawante, yah üpeipupa amount pa hi tüohyange, nang mongjang me hangke decision yah-e. Hatüo te leipu yang. Ananias hüyange Sapphira imnyi pu ngao kaiye, temante nyüopu-a, teman-e phapu-a, phapu lili ne yephalak yang. Ningneipu phei yephalak yang. Lolam me yephalak yang. Hüyangpoi yoi mongjang me yopyange khakshu-e Kahwang te hatüowa phalak she taipu phei teman-e phalak wongpong yang. Lolampu yaha me yailak mepu yomya. Tenap teman-e ipu lai me temante nyüopu ükeangnyu-a, lolampu yaha-a hipak phei me teman phei ngohpu shimpa ümei kih, shimnyu ümei kih ngohpu khei. Hüyangpoi hatüo lolampu yaha, hatüo mepu teman yinlak jingne teman nganglak wongpong yang. Kahtalan shishao me nyi nyi shao, hatüo-o lolampu ne meng. Kahtalan shishao me ngohyang-o yenangpu kih hao, hatüo lolampu ne meng. Ünyu yenangpu to nangpu kih ngao, hatüo lolampu ne meng. Hüyange penphong-a ünyu ngohyang phei te yah yepei taowa lopu ne meng. Ünyu yah yeipu, yah peipu-o khakshupu penphong me yaphan me yeje, yewang yengoipu pei taowa lolampu ne meng. Hüyange ünyu penphong-a ünyu mongmei topu ne ling, hatüo lolampu ne meng. Hüke-e. Hüyangpoi teman-e absent ne pa yemenghu. Hatüopa-o phanangki, hatüopa phapu ja, ünyu teman-o pha pei she, ükeangnyu me mong yonghupu. Hüyangpoi yoi yoi te lolampu tokte. Yoi pumeinok te lolampu tokte. Nang lingpa Kahwang te, ülingpa Kahwang te teman yelolak wongpong yang. Lolampu hatüo jutok meipalan kih-e, ütok hei teman-e meipu kih-e, jepu kih-e, haopu double standard life. Hatüowa teman yaha jingne ütu yang, tüome lipu haolak yang. Nang mongjang tok üleikei, nange phapu-a Kahwang yinonlak jingne, nang shotjing no inlak jingne yejepe phalak wongpong yang. Nin-o noksa minyong ngam pei taolakpa jingne yeje. Hüyangpoi Kahwang Youngwanpa müktishiwa minyong ütamlak jingne, penphong phalak wongpong yang, mongmei phalak wongpong yang, topu phalak wongpong yang, contribution linglak wongpong yang, mission toi hüke linglak wongpong yang. Nange phapu penphong phei, nange phapu monglong phei, Kahwang yinone tamha. Hüyange iye, lai iye, Kahwange nangte paokelak, nangte moiman kelak she ütinglak ya. Hüyange ütinglak ya. Hüke üting yelak kema-a, hatüo Ananias hei Sapphira nyi phapu kih-e, penphong-o tamme phahu ngainangpu. Monglong-o ünyu meiyange yejepe jetoyange, sheyong shetüoyange phahupu ngainangpu. Ngohyang phei te ünyu kheipu wanglam ngohnangpu. Hanyangpu wanglam ngohnangpu. Pumeinok toi hingao te wongpong ne mengpu, Kahwang ahngching jingne wongpong ne mengpu. Ngohyang phei te. Hüyange nang yaha me, yonge phalak ya, shoi phalak ya, khakshu phalak ya, üni lolo lamlam phalak ya she, hüke tokwante nange lopupa, tan me yainangpu. Hüyange sheshoi she phalakpa te mongnangpu. Yejepe linglakpa lenangpu. Tüote leppu-a ünyu Kahwange ünyu ngainyih-a, nangte yepha kelak ki taipu jingne mongshoipu. ninok hahlak jam yenang kelak kih-e taipu jingne tamme angne ngaipu. Total trust on God yenangpu jingne. Hüyangpoi penphong phapu-a, teman-e Kahwang me lan she toknengpu angyange, i jing-a i jing she phapu. Tüokhei me penphong phapu yange, tinok hanghe jon ha no she, mong alak kenpa yenangpu te. Ünyu hatüo ngin-a ninok jing ngoh ajipu te, tinok jing ngoh ajipu te. Kahwang ngao ipu te. Hüyange hatüo penphong-a teman-a Kahwang khümjing te yah peiyange, i jing ngin teman yak me ngohpu, yak hei lane tampu te. Hatüo me minyong ngam pei tüolak hanghe ngohpu teman-e. I jing-a i jing she ipu te. Hüyangpoi teman min mei yeyam yahpu yoi, min üyong yeyam yahpu yoi. Kahwange pa hei, ninok phongjong kenge yah anglak. Kahwange moimanlak hatüo jeng ipu ngohnang. Tüokhei me tenap teman-e jaipu pungao me yaphanyange, tening wangpeng üküm te ngoipu yang. January me wangpu December te ngoipu me, tinok-o ja me yop leilak hang shi. Penphong khakshuwe phayah pei shi. Sapphira hüyange Ananias kih-e ngohpu ne meang kema-a, December jing penphong jama nyu January me phalak-e teman-a. Teningpu li ükümpa jing-a ngaiwangpu li üwangpa me phalak-e. Shortcomings hatüo khongkümpu corrective measure yahyange, Kahwang shong te ümüküm me tapu ne meang kema-a, moimanpu noksa ne ninok menglak, tinok menglak she teinang. Paopu penpu-a, kahtalan teman wanglam nu mengnang, ünyu kahshih-e jamloi tokpu jingne. Hüyangpoi tenap teman-e Kahwang ngao jaiyangki. Nange ipu Bible te ütinglak ha. Hüyange hatüo Bible me ngepu hatüo saki, Ananias hüyange Sapphira imnyi pei haopu yaphan taitüoh ha. Hüyange pumeinok te yeje, kahta te yeje, teman-e Kahwang te lo lam ngohya. Phapu me ngao tinge ya. A true giving matters. Kahwang ngao jaipu üshei te moiman. Kahwang üyin ngao tamhane tampu nyiyompa te mongmei yahnang. Kahwange nang üyin hüyange nang toishao, nang noksa yelakpe lamwoiye moiman-e tamshi. Teman phei tenyih yahlak jingne tampu hatüo toishao peinang, in response to message. Jan yipu hem toi teme loklak jingne she hymn number 202, 202, 202. Episode ne meng ma moilan jamshe yong lokha. Kahwang ülingpu moilan shotha. Teman tenyih linglak jingne tampu toisho peinang yoppu me omlak jingne she. Yoppu ngaomük ütam hatüo kih-e i tamnang. Üwangpa me January mepu December te ngoiye, nang üyin hüyange ninok noksa te Kahwange lam woi tampu nyo hangshinne, sha lokpu teman-e lokpu hem lokpu ke hangshinne, ninok noksa te Kahwange moiman-e pei teki, ninok noksa hüyange nang üyin hangshinne Kahwange jamme lam woi teki hatüo jingne she, üwangpa me Kahwang te minyongpu pha teman-e 12 months Kahwange lam woi peipu jingne she yopha ünyo. Nyi shepupa me New Year taitam hatüo tong ngohnang. Tüo jingne teman hatüo taitam tam ngohwante, takhei shangpu shikema, lima mongpongpu hatüo pokpu ngoh yenanglak jingne she tüo jingne yopha. Lüm shepupa me teman phei mi secretary ipu kih-e, KBCM shaoshannyupalan me woiyange KBCM memberlan-e yakshu pumeinok me revival camp me ome ngohnang hüyange iman camp me yongpu lümnyu jingne te yopha ünyo. Longpho pumeinok me teman phei associate pastor youth me woiyange youthlan ütam mo hatüo kih-e ome ngohnang. Tüokhei iman hatüo teman pumeinok te meiye lai yelak jingne she iman camp yongpu lümnyu jingne she yopha. Peli shepupa me üküm ne tenyihpu taitam yong meiye Kahwange lam woi tampu jingne minyong pha yopha. Üyin shelak jingne she üküm ne teman phei nyumpa amen shelak jingne yoppe tongnang. Teman moilan jamshe yopha. Minyongnang. Jaopa tapa Youngwanpa Kahwang, nangte yelakpe minyong phanang. Nang kahtalan, nang ngao saki phalak jingne, üken phei me nange jonne peinang, yakshu pumeinok me, Kahwang nang üjao üngan wonge joi lingpa, hüyange shaoshannyulan shaoshanpalan nange jonpha, Longphoi pumeinok me, yaha üjao üngan wonge joi lingpa, nang shaoshanpalan, nang shaoshannyulan, youthlan Kahwang nange jonya. Hüyange tenap nang khümjing yam me, O wangdang Kahwang nang shongte peinang. 2024 wangpeng tepu ükümpa hatnyoi nyih, aoyin nang üjao khümjing om okteki, Kahwang toman-e nangte minyongpu phapoi. Hüyange toman-e yoppe khüme peipu, nangte topu pha peipu. Hangshinne Kahwang nang khümjing wongpong, hüyange nang ahngjing wongpong me jonteki, Kahwang nangte minyongpu phapoi. Hüyange hatüo kih-e pha peipu yome, tenyih toman-e üne-o yelakpe Kahwang nangte ngaoting tating me phalakpa toman-e jaiyangki. Hatüo Kahwang ngao nange tomante warning ja liye ngaopu ngao ngohnang. Tei ngao phanang ütu ngohpu jingne. Tüokhei me hatüo KBCM pumeinok, hatüo ütu mepu Kahwang nange yane tampha. Nangte phanphong phalak jingne she noksa me taisheng wante, nangte monglong phalak jingne noksa me taisheng wante, Kahwang nang yaha üjao üngan wong ompupa, mongpupa hanghe ngoh, tüokih-e meitam yah oklak jingne, tenap ompu nang kahtalan, Kahwang nang mongjang yomya, hüyange online me jaipulan, hatüolan-o iman mongjang nang yomtüoh, aoyinne Kahwang nang ngao jaiteki, moilan mongjang monglüp me nang shongte leiye, yinyepa Jesu Khrista nang phei haone tampha, kahtoknyu me ngohwante yinmei ngohne tampha, ngaoting tating me ngohne tampha, hüyange wangdang ahngjing-o, nang kahtalan toman jingne menge tampha. Yinyepa Jesu Khrista min me phane pha yopnang, tüolan-e shopa nang monge ye. Amen. Opa teman yeye, nokte mantai pe moiman pha, jing ai je. Jesu ime jawe.